Fred Dai Horn so tha ta prasang aich hat pran dambei sokaphiep vithi na kla dae man kho vinay prang ananyat oy dae chongkrom dae chongkrom aich chamran no knong samathi ko ban dae dambei samruol khmong nang ko ban hai dae teu laung teu leu phnom leu ay chang teu oy ban prang teu nang chi ka hat pran bos prasang dae ban bat ay nang sa hat pran ចន្ទធីឈ្មោះចន្ទធីអញ្ចឹងថាធ្វើរំមិនក៏បោយភ្លេចខ្លួនបោយភ្លេចខ្លួនមានតែត្រូវមានសតិប៉ុណ្ណឹងឯងមិនដើម្បីឲ្យសតិហ្នឹងវាតាំងមាំវាទាល់តែរៀនផ្ដើមដោយការរលឹករឿយរឿយបើសិនជាយើងបន្តយល់បរមត្ថធម៌អីច្រើនក្នុងការរលឹករូបធម៌នាមធម៌អីដែលវាការរលត់អីអញ្ចឹងយើងអាចយកឥរិយាបថហ្នឹងដូចជាកំពុងធ្វើអីក៏យើងរៀនដឹងបដាទៅនៅក្នុងសតិប្បដ្ឋានសូត្រហ្នឹង ឈប់ក៏ដឹងថាឈប់ថយក៏ដឹងថាថយរៀនហាត់ចិត្តអញ្ចឹងណាបើយើងមិនអាចមកថ្ងៃទល់យប់យើងគ្មានសតិអញ្ចឹងទេយើងអាចដាក់ពេលពិសេសណាមួយពិសេសណាមួយដូចថាដប់នាទីសាកមើលពីព្រោះអីពីព្រោះដែលយើងភ្លេចច្រើនហ្នឹងដោយសារអីដោយសារចិត្តវាគិតតែរឿងខាងក្រៅច្រើនពេកវាភ្លេចខ្លួនឯងហ្នឹងឯងភ្លេចខ្លួនហ្នឹងវាលែងគិតពីរឿងដំណើររបស់ខ្លួនឯងហ្នឹងមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃគិតតែរឿងខាងក្រៅបោះបង់ខ្លួនឯងចោ
luôn nè chẳng sầm rập nè tu tư tầng ọ nè tu tư tầng ọ dừng ai xa pram nửa tí các bạn nè tập bốn pram nửa tí dừng ai chồn chẳng ai đã đầy chẳng tất đà về lớp đăng thà lợi hạp cái đằng lớp hót đằng đại tư vĩnh đằng chiên mà hiện tiếp chẳng đợi nghề năng nghề vì thì nghề riêng xa mà hãy cùng cất thật chất năng nghề rứa năng nghề thì có phần thật phở đó mình đang thở ăn nghề hốt đó cao bị đá ấy giả bọt xem xem quỳ có đằng đa có đằng thòi có đằng và bây giờ đã pel nữa nè đã pel hạt tịch mới thật tờ chật nó nguyên nghề ọt của dân phê cho nó trong tập đạo kia tới là dân một tập đạo chật luôn dân một đòn ta nghề ọt rong rạch trong cái nắp về giúp láng ọt bàn sẽ đập vào thố cái giọt lụa về khá bàn sẽ đập cho tôi lư đạch lư áp đạch lư sọc cọ cọ ở đây trong cái nắp cọt thà ọt chưa về cái nắp đập cọt thà về đạch thố lư lư sọc dừa sọc này cọ cọt mình đã miên nè ná cái sẽ đập thố được nhầm chân thì cọt thà trong cái nắp này dễ có họ cọt tái quạt châu chất sẽ đập thua đài nâng thua thầm mà thầm đài đài nâng ở đây thì sẽ đập từ cây lụa xuống sẽ đập tới mình này mà gia đa sệt nè trong su sạch thia nâng phà nhá khóc nê dân nè sự thế vì mình lại cần nặng tục chật từ lời ấy mùi chẳng mình lại cần nặng tục chật từ lời ấy mùi đâm bấy chùm rung ca thơ nó ở miền cầm làng sự thế nâng để khả mai dân chả nà pra thà chư nâng mình được khỏi thì còn thà chư nâng sụp đau vô sụp hiệu vẹn là ốc nông chất nó để dân chư nâng mình chưa cho mình mới cha từ thệ thì
ឧទាហរណ៍ដូចជាយើងជឿជាក់ទៅលើនរណាម្នាក់ឥឡូវលើកជារឿងបណ្ដឹងថាតើសទ្ធាកើតពេលណាបញ្ញាកើតពេលណាចឹងបានពពុទ្ធអត់ឲ្យប្រើបញ្ញាមុនទេព្រះអង្គថាឲ្យបើកសទ្ធាសិននៅពេលដែលព្រះអង្គត្រាស់ដឹងដំបងមុននឹងសម្ដែងធម៌នឹងព្រះអង្គឧទានថាទ្វារនៃព្រះនិព្វានបើកហើយសត្វដែលមានដៃណាសត្វដែលមានសោតៈនេះដែលមានតិចនឹងចិញ្ចបចិញ្ចដៃមកដើម្បីទទួលយកដៃនឹងស្អីគឺទួសទ្ធាគឺការជឿជាក់ហើយការជឿជាក់នឹងហៅថាសទ្ធាឥឡូវអាត្មាលើកជារឿងបានដឹងថាពេលណាជាទួសទ្ធាហើយពេលណាបញ្ញាវាកើតនៅពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងដំបូងព្រះអង្គក្រោយ2ខែនៃការត្រាស់ដឹងនោះព្រះអង្គបានយាងទៅឥសិបតនមគតិយវ័ននៅពេលដែលទៅនឹងបញ្ញវគិឃើញព្រះអង្គមកពីយ៉ាងណាចង់ទទួលទេគិតថាព្រះអង្គមិនបានត្រាស់យើងកុំគោរពយើងកុំអីខណៈឲ្យអាសនៈទៅបានហើយណាប៉ិនដល់ពេលព្រះអង្គមកជិតទៅឃើញឥន្ទ្រីព្រះអង្គស្រស់បោះអីអីចឹងទៅអូភ្លេចខ្លួនអាការតាំងចិត្តថាកុំទទួលក៏ជ្រះថ្លាទៅសប្បាយចិត្តទៅពេលហ្នឹងក៏មានទួសធាដែរប៉ិនសធាមួយទៀតដែលចង់និយាយហ្នឹងនៅតែមិនតន់ទុកចិត្តថាព្រះអង្គបានត្រាស់ណាដល់ពេលហ្នឹងព្រះអង្គត្រាស់ថាពីមុនតដាគាត់មិនដែលនិយាយថាព្រះអង្គបានត្រាស់ទេតែឥឡូវតថាគាត់បានត្រាស់ហើយក៏គិតថាអូព្រះអង្គមិនដែលនិយាយកុហកមែនក៏ជឿជាក់ថាព្រះអង្គពិតជាបានត្រាស់មែនណានឹងសធាលោកិយៈនឹងរួចប្រែថាជឿវាអត់ខុសនឹងក្នុងលក្ខណៈនឹងជឿទុកចិត្តមិនមែនអ្នកប្រាជ្ញយើងប្រែខុសទេគ្រាន់តែជឿនឹងជឿអីជឿទុកចិត្តទុកចិត្តថាអព្រះអង្គអត់ដែលកុហកមែនប៉ិនចូលទៅច្បាស់នៅច្បាស់ជាការពាល់ត្រូវនៅឯអត់ទេសទ្ធាបតជននេះមិនអាចប្រែថាពាល់ត្រូវទេជាលក្ខណៈទុកចិត្តថាអឺរឿងនឹងចឹងមែនដើម្បីបើកឱកាសឲ្យខ្លួនឯងនឹងបានអង្គុយស្ដាប់បើសិនអត់ជឿទុកចិត្តទេមានស្ដាប់អីដើរចេញបាត់ហើយឃើញទេអញ្ចឹងបានព្រះអង្គថាឲ្យបញ្ចេញនៅដៃគឺសទ្ធាមកចុះអញ្ចឹងទួសទ្ធានឹងគ្មានពលត្រូវការទេវាគ្រាន់តែទុកចិត្តវាគ្រាន់តែជឿជាក់ទៅលើស្អីមួយដែលវាសំរុំហ្នឹងហើយអញ្ចឹងដែលបញ្ចវគិស្ដាប់ពេលហ្នឹងស្ដាប់ដោយសទ្ធាមិនមែនស្ដាប់ដោយបញ្ញាទេកន្លែងហ្នឹងទួសទ្ធានឹងឯងជាអ្នករុញឲ្យបញ្ញវគិស្ដាប់ព្រះអង្គដោយទុកចិត្តទៅលើព្រះអង្គពីព្រោះព្រះអង្គមិនដែលនិយាយកុហកព្រោះវាមិនប្រកបទេណាមនុស្សខ្លះមិននិយាយកុហកតាំងពីដើមមកមែនថ្ងៃក្រោយកុហកមិនដឹងអញ្ចឹងបានសទ្ធានឹងជួនកាលអត់បញ្ញាជួនកាលមានបញ្ញាឃើញទេទួសទ្ធាប៉ុនគ្រប់កុសលទាំងអស់តែងតែមានសទ្ធាប៉ុន្តែគ្រប់បញ្ញាសំដៅគ្រប់កុសលទាំងអស់គ្រប់បញ្ញាទាំងអស់សុទ្ធតែមានសទ្ធាប៉ុន្តែគ្រប់សទ្ធាមិនប្រកាសថាសុទ្ធតែមានបញ្ញាទេអញ្ចឹងបានជានៅក្នុងកុសលហ្នឹងវាមានកុសលញាណសម្បយុត្តនិងកុសលញាណវុបយុត្តកុសលខ្លះមានតែសទ្ធាអញ្ចឹងតែប៉ុន្តែអត់បញ្ញាទេហៅថាកុសលញាណវុបយុត្តហើយបើសទ្ធាហ្នឹងបានកម្លាំងពីបញ្ញាមកកើតរួមជាមួយនឹងបញ្ញាសទ្ធាហ្នឹងហៅថាសទ្ធាញាណសម្បយុត្តកប់រួមជាមួយបញ្ញានៅពេលដែលស្ដាប់ឃើញទេដាប់ទៅគ្រជ្រះថ្លាទៅនឹងដល់ពេលទៅអ្វីដែលកំពុងពិចារណាតាមដានក្រសែធម៌នឹងមិនមែនទួសទ្ធាទេទួបញ្ញាអ្នកធ្វើការឃើញទេប៉ុន្តែដែលជំរុញឲ្យទៅស្ដាប់គឺទួសទ្ធានឹងអាដៃដំបងណាអាដៃដំបងចង់ទទួលធម៌នឹងណាគឺទួសទ្ធាវាអត់តន់ពលត្រូវស្អីទេអានឹងអត់តន់ពលត្រូវស្អីទេតែគ្រាន់តែជឿជាក់ទៅលើព្រះអង្គថាជាព្រះអង្គមិនដែលកុហកអីចឹងទៅពិចារណាទួពិចារណាហ្នឹងគឺទួបញ្ញាមិនមែនទួសទ្ធាទេទួសទ្ធាមិនមែនទួពិចារណាទេទួពិចារណាគឺទួបញ្ញារហូតដល់អញ្ញាកនដញ្ញៈហ្នឹងពាល់ត្រូវនៅធัวដោយបឋមៈបញ្ញានៅក្នុងសតតាបតមិនទ
tua bảnh nhá thân nạc lô có tả năng chí tua bòl trâu thua mình tu sật thiên tua bòl trâu chẳng bàn miền bệ khá lô tha sật thiên năng bàn đắc nóm xăm bây giờ tật thua rồi hô tự đòl khươn nây ả rìa mẹ chẳng tua sật thiên không mình phân nây khơi nhảy tua sật thiên ọt mình phân nây ọt mình chmô thà thom bạch chạ khó ọt này tay chí thua để đắc nóm xăm bây giờ tật thua ôi chùm ràn nó không phân nây lò năng nâng này đó tại lục ban sầm rạch à cái nạn tua sầm rạch nâng á đại đau tua này tí sầm khăn trên cái mền giật thiệt cứ tua bánh nhà hạ thật thoa mà chạy khổ nâng chẳng bất xuất là cái nạn phê được thoa mà chạy khổ cả lá miền giật thiệt đấy giật thiệt miền nó cướp sau mà nạn thua tầng ngõ sau mà nạn chạy tầng sau từ miền giật thiệt à cái nạn định lộ của miền giật thiệt đây phần giật thiệt nâng vừa artwork đấy vì cái này là miền thịt xóm bảo vệ chẳng màu hay sự thiết bởi dân prai ta mà mục hay dùng mà bà cây khí nó dùng ọt dùng bị sự phê vẹt thôn nâng thế sự phê vẹt thôn nâng miền bê khlác vì tu sự thiết đó tại vì đau tu chỉ cảm chứ có sao là cảm sự thiết bê khlác vì đau tu chỉ kệ đi già ọt ôi phò lệ sự thiết bê khlác vì chưa bị bạ nâng này ai bị dân vô màu chạy về nhảy thẳng sạt thiên năng về bình chân chân chơi đỏ mới lại cái nạn chân chơi không phải là dân chưa chơi chợ cái nạn định luôn mình sạt thiên đài nó dừng kịch khởi nhé nè tu bị bạ tu mà hai bị bạ sao mình sạt thiên nó không nằng sao mà giờ tôi biết sao mình nó không nằng nhưng mà thà nơi tại kịch thành đẹp prai dân đẹp prai sạt thiên prai thì chưa năng mình khó cứ sạt thiên là bỏ và thất chuẩn rồi bật thoát chôn dưỡng bảo anh miền phép chưa chạy từ lời ấy muối anh miền ca tục chất từ lời ấy muối bởi mình chưa từ lời ấy muối và bạn chùm rôn chất ở từ thơ này nâng à hãy đo bàn chi ở đây bộ cô lái à nâng chụp chưa chụp bài thì chưa cái lại nâng bài thì chạy chết bạc bài thật bọc gọt bài thật việc không biên ấy đầy đại vì mình chấp ba tiết á nông nẹt lẹ cái nạn đó người ta họ được vật tụ mua chẳng vật tụ mua chẳng cái phần thà ở chỗ tự do mà hô bà há bỏ đi phục từ rồi còn tự do ấy mua màu chẳng ạ đại dương châu tư nó đò tục chặt đấy nè bà nhân châu tư bên xuôi khơi nữa tay dương hiên châu tư đại sa dương miên tụm nục chặt mũi bà dương hiên châu tư nông à tu đại thưa ở tục chặt châu tư nó đội sự thiên nông chẳng ta ở toàn bàn khơi thật sự ấy khắc nông nắng ấy ở toàn này đào pel từ đó khơi hơi miền sài bàn nà trên màu vinh trong nà thái ấy còn lên chưa đài phần tua khơi những tua ấy mình tua sạch thế đi tua bàn nhà ta trên màu vinh chụp chưa kê nắng đời xa ấy đời xa thọc khơi hơi nè à bên màu vinh hay chụp chưa là nà nắng ấy thật tha bàn khơi nấu sạch chạ thô nắng đòi bắt trở về cả nạn nhiên cứ than rằng bàn đăng đòi đắp đòi chưa nạn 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 than nó không biết này cứ khơi đòi khuôn ai chắc mà nó nắng miên confidence khuôn ai chả bả lo khuôn ai seriality đòi khuôn ai nắng nè sự thiền nắng à đòi chlon nôn luôn bán sự thiền bản nắng đại bảo ông tra tha sự thiền vậy tại là tại ao khèn lòng nôn rung mạch chà từ thể bàn chụp vô khó to từ tiền để giải khơi đòi khuôn ai nhảy tua khơi cứ tua bàn nhà đò khơi như rồi hai về nâu chọp nó không chặt thả năng về chẳng ạ năng tua sự thiệp bỏ ở đây bộc cồn đài ai này dây tháp bò trâu bàn bò trâu nó từ tua bàn nhà từ đài năng chẳng vấn đề bờ dông từ lớp bịa đài bọn thà sạt đài miên nó bạn này say rồi có thật đại miên tịch chịa nâng châu bằng chênh nó đầy cứ sở thiên nâng cứ mệnh sở thiên bỏ trâu tới nông sở thiên thật nạ tục chật chứ chạy tờ lợi ấy mùi đời dân tờ riêng chăng bởi dân ọt chạy thật là ọt chứ chạy thật cừu nâng đặc nằm dân tờ rô sạch đây là ọt ấy dân bà bạ tờ riêng chùm mối á bánh mân bà có thật cừu nâng là ọt ấy bánh ạ ca tục chật bỏ dân ca chứ chạy bỏ dân nâng thật cừu nâng là ọt anh chặt lọ bò dương dương cần chắc là tôi sẽ thấy năm tới đã dương từ riêng riêng đến nó ắt cả phỏng anh đang bàn nhà viên chai à đang tích tiết và riêng từ đó riêng sự thiền là cái riêng chạm ngày sau
ngày sau ngày sau nó mà riêng bị chia tới sắc môi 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 nó sẽ thì tham nó tình dây chăng qua tên nè bà chàng rương sự thiệp bà ta chưa chạy nóng á bà ta chưa bà ta ấy nóng mình qua hay nè bà chàng vẫn là xua tha khóa ban ấy mà bà chàng thì có ta tam nà kê có xa sự thiệp bà ta bò trâu nó có bà tam nè nà bà tha tam dập hấu tam ta đái lưng anh bây giờ bò cho mùi nóng bà nhà tu bò trâu tu đăng chứ bác mình tu sự thiệp thế cứ tu bánh bà nhà hay bây giờ vô sự thiệp tự phơ đăng chứ bác hay dừng tục bà nhà vô tờ nà bây miên chẳng bàn sự thiệp nóng ôm khang vì sự thế chỉ mua được phần nhà đôi vì họ món miền mua thà sạch thì papajita eta tắc kệ nẹt để bu đôi sự thế nó là na kế mẹ bu đôi phần nhà nữa bu đôi sự thế nó là na kế cứ việc lý chân tàu nâng khám tôi sẽ đáp tàu ấy thông khôi mơ tàu bóng chỉ thật là sẽ bái chất nâng sẽ lanh bóng nâng sẽ thiên nâng bên lộp hệ chị bà đài bên nâng bên sẽ thiên đấy ý có bù sẽ thiên chiên cái nông niêm chị bà thọt chuốn bần xu dô sẽ ấy ở đây còn chỉ thật là sẽ bái chất chứ chị thật bóng nâng miên bôn miên ba đỏ mây ấy chân thấy nhé bần miên khơi sẽ chạy thua sẽ ấy bệ thả bù đôi sẽ thiên nâng mần rõp bê lộ khơi thua tê cứ rộp bê được lúc sẽ lanh cho chất chưa chạy tờ lơ bè xa mà xa mốt nâng đại thái chứa sự thiê rộp bọt thuật chuôn nâng nâng à bần à kroi mốt bọn ông thà mạch việc cần lị nẹ chênh thơ và dò ấy nó mơ mơ riêng cài xoay rộp bọt thật hạ cuộn nóng bần xua thà bị bố mau lộp mê sự thiê đó mê bần xua thì vô sẽ chạy thua nấu nâu sự thế lâu cái dễ năng chẳng chẳng sự thế năng prai ban chẳng tiếp prai thả phẹ cái đây phê prai thả ca sẵn lanh ca tục chất ca chư chạy thật lợi ấy mỗi bần là chênh bị bẹt đồn sát chênh bị bẹt đồn là ồ vì bầm non biết biên là khiếp xe bà đấy tê ạ tê đó bê cà rôi máu khơi chứ bà sẽ chạy thốt mấy nương sự thế tê năng rừng bà nha ai chỉ một điểm đang tiết tha việc cần lị để ban chúng một tháp buộc đòi sự thiên năng mến cát bản nhà hơi tổ buộc thế cứ đòi ca chỉ đẹp là đòi ca chưa chạy từ lơ bệ sa ma sam phu năng còn ở toàn miền bản nhà khơi cho bạn sẽ chạy thua thế ở đây miền chúng một tháp sự thiên vậy bập bạch chỉ ta năng vậy thì tiền việc cần lị nữa này chắc mình tham tha vô đường viên chay ấy là ó hay mình nghe chưa ấy tham tha là ó hay quân tây cùng ngọc thầm lư cái thá sắc xa bí sập hiếu vệ ở nâng bàn bàn tùm lúc tùm mốc tiết cao hết nâng này hãy bà tha lưu tần nè nà mà nẹ là bay hay thai mách chăng đáy à khuôn ánh cực viêm đo lại nâng ọt đăng thả rực bìa nâng chênh bì nà mà phóng lúc liêng ngọp ấy hãy nẹ cơ rôi cái riêng tam mạch tóc vô vực ấy yod chandra chúng ta sẽ đáp nè sẽ đáp thàm năng ấy từ từ rồi thằng ấy chúng ta phải vô lập bụng mà đái prom từng mong phồn từng óc cọt mình từ từ scroll xong đây còn là sót ta cút vào dạng này chuyên cá lơ lơ bạn thì sai đây nó về để dừng ở toàn vô lơ dừng còn mình vô đôi ta cọt chẳng đây đâu về dừng vô bàn dừng vô ta sạt lũ dân miền Việt Nam trong ban rừng là cọt mới thấy trong ban ta rừng là ô cơ bàn tay vì ở đây là bạn để than chung vinh nô để quạt sài cộp của quạt chỉ chuồn rôm kêu bỏ sừng cung á từ nãy có cây bồ bồ lại từ chưa chẳng anh chưa ở rừng khó nữa từ nãy có cây sỏi tức aoi từ nãy có cây tròn bỏ aoi hay là nay vậy cả bận mua mối thầu cây vây thầu cây đầm đòi bịa sầm đầy nắng khăng đòi chân tớ mấy mấy cái thì bây giờ lấy con men tập bào men ta còn trong xe bá lấy chuồng cá dân đã tháng năm mỗi con là o vẫn đào từ chuồng kê mà nét cái thẹn mà trường từ chuồng nó nốt tích cái chỉ cần tích tiền tôi nốt chuồng tích cái chỉ cần tích tiền xu thật tập bào đang chia ở chặt bỏ và thôi chuồng dân nó bỏ ăn thang đôi đầy men tập bào
nông kia tham muối và ông thà đôi đáy miên tầm bạc bờ lục tộc nông tham bước với chia bay chia đẹp châu bồ này chẳng chất quạt tổng o để quạt nó vô khỏi dân còn nông miên tầm bạc đấy bà thà dân miền ấy bật chẳng thế này dân bật đôi sai dân sẽ đạp thua đôi miền bọn bật chẳng bà ấy viêm sâu chiêm hay đó quạt đại vô so mà đó lẽ tầm bạc bàn án nó bàn nâng từ đại hay dân trong đã tham ở quạt chẳng liệp tham ở quạt quạt ở liệp còn bàn thì chúng các quạt ở liệp không đó còn mọi liệp với con đã ba tầm nước chắc cả oi bảo năng gì nên à chẳng chỉ thật đuông chết bao nhiêu khổ khăn kia không sùng công giới nó chia đầm bảo đôi kỳ lẽ nó cứ đầm bảo ờ con tôi chưa mà nước cứ chưa tầm nước chắc cả oi bị chư khang lang về tôi chưa kỳ một bố oi chưa này một bố oi chưa nên nó không ngả à mong cô nhẹ phá là chưa không mong cô nhẹ phá mình chưa chạy không lẽ cả nào sẽ thề được màn dây mình nhé ở chưa đi ban sọc chưa nô ban sọc cho nắng á chưa khó nó á đôi cái chỉ cả tầm bảo chẳng nè chỉ cả tầm bảo thèm chẳng ấy thôi mày ơi tầm bảo cọt đang bàn người chia bờ cọt chụp tới chỉ cả rồi những người một sạp hời mà nước để miên mới cha tới thép bọn prip mà giang tiết thạc đôi miên so một đọt chọn trùng nè chẳng bruôi đọt mút chọp trung năng chẳng bởi miền nghiêng tiết bảo bạc đọt này chẳng mà nô nè mẹ cha thật thay chư rương phát đá đây mình trầm trầm năng á đôi chọp so năng chẳng hay tôi chụp mà nước chọp tầm nước bọc và thèm chẳng bởi lịch chư rương tịch bọc và thèm tức đó sỏi tức bọc và thèm tức đó chọn bọc hóm bọc và thèm tức đó thải khó che khó cho bọc và thèm miền tức đó thôi cọt cạt và lưu bà nhà ná tê chẳng vừa xong nãy để dân và bạn vậy nè thì mỗi con mình pro mà dân lẹp thằng mỗi con phong hay thì pí con khơi nè đây chỉ cần tập bảo nó tự nhiên mà nó để con cua tự rồi tự với những tiếng lát tập phong tập bảo nó về đi như ngay chẳng mình thằng ngày mới nhờ nhôm này dây bị đường phô trên đây dịch hàn tầm bên mũi thằng lụt đạch ôi đạch mũi tiết bạc nó chết nắng ớt đạch lúc bật thôi ấy mà vậy lấy nhá vậy lấy bạn mình hào lục ta thả chom chứ không phải là về đấy mà mình thả chứ mình hào lục ta tu sỏi tực đã duẩn đã ấy tu lô đô xì ban có thảo hốt duẩn khóa đấy tu khơi nhà đây còn non pin nắng và nọ đấy anh cá bớt về chân á nè và cái nắng ban là bắt đầu từ tam ấy chân này đập về hàng đặt chân cái thắng một bị mẹ duẩn nè chưa hàng ọt đánh nó mạnh chẳng để lộ ọt đánh nó mạnh nhưng vì mọi vị ấy xê nhỉ mình khó bị rương sợ tự riêng này riêng bởi cái người ta bụi cái nó là ồ bụi cái nó bởi cái riêng đã chẳng đó riêng ọt bởi cái của tôi thật đủ nhé à rương bất đại trâu cái khai à trâu á vì vật giang mạch với trâu chỉ rương đại kê rủng luôn chào là ọt linh đó sau đó mà quên thay tham gia khám yên recommend ấy tê khám yên chỉ anu xa ấy thà bộ ôn phương mạch tê xâm khăn bộ ôn dốl bằng càng ca dốl đang nói cho ra tích tiết hay rùa nâu chỉ thò mà đai mùi bộ quạt sân chàng tớ hay bộ bật bạc chàng đai ôi lọ tớ ai chung bơ lọ bỏ dân nâng chìa tì bộ đó quạt lọ chiên ca để dân bộ khom quạt đòi quạt mình dốl chỉ bằng to từ tiết bị Tennessee USA Onikranda với cả cú sampo chân po nhôm chim men vượt thi sắm con này vô tịch tụi nát bị thua ta bịa bị một sau men này đôi mình đẩy tới bậc trong con này sẽ khó bị một sau cũng đại lứa bịa bị một sau bởi vì một prata ruột cha ruột sơn la bị một tẻ sau nó cứ dùng sau nó hay bên mình đang thay xe biển nó trâu ớt mà bởi vì một để ra từ ruột sẵn là nó có trâu thêm chương to mùi thịt đài từ đã xe phong
Em mình đi cái ná su muối không phật sát ná bật chia mình đâu cầu phục cho hạt ấy cầm hôn na giá rọc mình khơi sao mình khơi mình bật cọt tham mình miên đấy phù rôm toàn ở lại nè chạ cầu vào đấy tụ bay dừng đọc chiệt thì nó cứ dừng rôm ở đây cứ chắc mình dù dù á lâu kỳ tự đọc phụng đi hỏi á lâu kỳ đọc phụng đi hỏi vì nó chả hình tiệt vì mình ở đây chẳng mình chạy tham mấy cái việc tham mình khơi mình bật cọt tham mình miên phụ phụ này dừng mơ bằng ta cả đạt thành tích mơ mình khơi mà năng nhưng mà chẳng dễ đáy thay niệm về chia sẻ còn có thay đỏ mơ khơi mà còn chưa có niệm về chia chưa kho mà có câu này niệm chia sẻ của họ tham mà của họ bị phục lô ca môn nó lưu thập cả năng sai về trụ vị ổ ê không đường về chia sẻ của họ mà có câu đường thay cài năng về từng kịch này trên chơi sầm lên play những cái thọt sầm lên play đang đã tạm sầm lên vì ôi tất cả chân năm còn bộ rồi cao bảy mà nó có bốn chân sẽ đập vũ trụ American vì ôi hay ngày tì vào man ôi kì sẽ đập ôi dương sừng chân cực tức dương đường lưu nó tự hải san có họ không biết lưu sẽ thế xong bây ta bấm bay rút vật thể để tôi bấm phật thả tôm nó ngủ về về chọn thầm nó ngay mai bay tao na tiết bát này thấy nhận sắc sắc chưa phần năng ngủ ảnh đấy tôi phật đấy mai bay tao na tiết đấy à lúc cái bấm bay bấm màn to từ tiệt đấy anh nhé anh nói để thay chưa thầm bị sọt khơi chưa thầm mơ khơi nó chẳng với mình bọc cát ha là tập phật để chinh phần năng nó với đâu thầm phần năng thế với đâu miên to tiệt với ấp chọc thế thì nè về xe xa nó ớt chư ấy ớt chư ấy và chư chư à cọ cái đây riêng cái chư dây mảnh cao tao món này tham à thọp chụp nè về xe xa mà này chỗ chật về xe xa có tha chỗ chật về xe xa à rupee còn chưa nó rương chưa mình chưa nó mình rương khơi chư ba mình khơi chư ba nè à khơi chư ba đòi phụng mình bọc cọt tiếp rồi tôi khơi chư ba đòi bảy nhá nó mình bọc cọt được thắng ớt chư đấy mọi việc bị sai ấy phần đầu mình rương ấy chưa bọc cọt riêng kê và đòi chạm chân nhà và đòi nâng nâng nhẹ để thà khơi to là bàn chừa nâng á cho nên ngày môn mà sơ sế thà à, lư vì chừng ấy vì mình sma nâng khơi to phân ấy hay khơi to phân ấy vì mình sma nâng khơi đòi bàn nhà tê vì bro rừng để dân mà khơi đập lư nâng vừa chừng cái vì miền ad cầm bắn để dân mình đăng nâng bị cào luôn hay mình tên tới về chia sẻ nâng trong cõi tới mình tôi an và nhạc luôn ấy nữa an rupa môn nè an rupa môn bị sao ta mà sinh ta mà ấy đó ngày cõi tới cái thả tôm nó mình tôi phật tê vì mình tôi chiên đang tiện chắc là chưa muốn nó khó bà đây chưa mà sinh nè bắt to tít rồng vặt à đợi hai hai copy từ đây một cái nhé điều sự chuyện khi mà nó sẽ đạp lông cha kru còn lòn một chỉ rưỡi rưỡi ta khi mà nó bên trong ngọn muối tròn thuê tiền và muối đã chặt cạt muối chìm phu mà nó khóa miền ở rõ rù bà rộng đại rưỡi tế nó khóa ọt bà cọt để rù bà rộng ở miền nó khóa mà nó bạch thì chị có ọt miền sát tìa rộng này nâng ọt miền tình trạng khẩu với nhiên ọt miền từng rù bà rộng chẳng nó không rù riêng cái nó bị bạch khá mà nó khóa này từng bí đó ăn mình chạm khẩu vị nhiên này, hay rupa rắm cứ po chẳng lại nó có mình bọc cát đó, nè các bạn đang đài chân việt bạch niệm mà thua pí hay nấng rupa thua mùi, nè các bạn
2 ហ្នឹងគឺចក្ខុវិញ្ញាណ 2 ដួងខាងកុសលវិបាក 1 អកុសលវិបាក 1 ហើយរូបបារម្ភតែ 1 ឯងគឺវណ្ណៈពណ៌ហើយបើថ្លង់ទៀតបាត់3ទៀតបាត់សតវិញ្ញាណផ្នែកកុសលវិបាក 1 អកុសលវិបាក 1 ហើយនឹងសំឡេង 1 ហ្នឹងអញ្ចឹងហើយមនុស្សឈឺខូចដាតហើយគេចោះដាក់តាមកហ្នឹងអាហ្នឹងជីវហើយវិញ្ញាណហ្នឹងឡើងមានដែរឡើងកើតដែរឃើញទេមនុស្សអត់តន់ស្លាប់ទេគាត់បែកខ្លះខ្លះវាបាត់វិញ្ញាណសម្រាប់ដឹងនឹងបាត់ទៅចុះមួមស្លាប់យើងហៅទៅវិញ្ញាណមកមិនកើតឃើញទេពីតើមនុស្សគោបើគោគឺថ្លង់តើមានសតិរមទេនឹងឆ្លើយហើយហើយនឹងជាចម្លើយសុភាពសុខតើគណៈកម្មការវត្តសុំឲ្យប្រសងកាត់ 50% ក្នុងលុយបង្កលសម្រាប់ទុកកសាងវត្តតើមានបាបដែរឬទេអឺវាពាក់ព័ន្ធថាតើលោកព្រមអត់បើលោកព្រមអីព្រោះហ្នឹងលុយរង្វាន់លោកសោធរបង្កលហ្នឹងព្រោះយើងបើគាត់អឺសម្រាប់ចិត្តកាត់ដោយខ្លួនគាត់ដោយមិនសួរយោបល់លោកអានឹងបានមានបញ្ហាអញ្ចឹងណាតទៅទៀតអង្គចំណានតើមនុស្សដែលមានទោសចរិតនៅពេលដែលមានបញ្ហាឬកង្វល់ផ្សេងៗមានសភាពយ៉ាងដូចម្តេចទោសចរិតនឹងមូម៉ៅច្រើនរលងតោងម៉ាងស្រែកកំហកអីចឹងទៅណាពេលជួបរឿងជួបរាវអីហ្នឹងគឺមិនសូវស្ងប់ស្ងាត់ទេទោសចរិតហ្នឹងធម្មជាតិរបស់គាត់អញ្ចឹងអឺតទៀតដីទឹកភ្លើងខ្យល់អាចហៅថារាវរឹងសេតនភាពនិងអ៊ូស្មាន់បានទេអឺអ៊ូស្មាន់នៅក្នុងអ៊ូស្មាន់ក៏វាមានដីទឹកភ្លើងខ្យល់ដែរដីទឹកភ្លើងខ្យល់ដែលជាបរមត្ថធម៌អឺសំដៅទៅដល់សេចក្តីពិតនៃធម្មជាតិហ្នឹងដូចដីគឺសភាពរឹងនឹងទន់រឹងនឹងទន់ដល់ទឹកសភាពរាវនេះរាវនេះត្រូវហ៎រាវកកខនរឹងនឹងធាតុដីទេក្តៅតិចអាហ្នឹងភ្លើងត្រូវហើយប៉ុន្តែអ៊ូស្មាន់យើងថាជាតំណាងឲ្យខ្យល់ហ្នឹងអត់ត្រូវទេព្រោះនៅក្នុងទូអ៊ូស្មាន់ហ្នឹងក៏មានដីទឹកភ្លើងខ្យល់ដែរចូលនៅក្នុងទីនេះគឺសំដៅទៅដល់អាការៈដែលកម្រើកខុសពីអាកាសធាតុអាកាសធាតុគឺសំដៅដល់ភាពទទេស្អាតហ្មងដល់ខ្យល់ក្នុងបរិមាណគឺសំដៅដល់ភាពតឹងឬក៏ភាពកម្រើកញ័រវិញនឹងដល់រៀនពីរូបអានឹងបានកាន់តែច្បាស់សារៈអឺខ្ញុំមកណាសុំសួរម្ចាស់បន្តិចការស្បត់ស្បាយតើកើតមានពិតឬក៏ជាការទាល់ច្រកខ្ញុំកណាឬគេស្បត់ដាក់ពាក្យមិនល្អមិនពីរោះស្ដាប់ហេតុអ្វីបានមានរឿងចូលចិត្តស្បត់ពាក្យគុំមកពិបាកធ្វើគេជឿស្បត់វាមានវាមិនមែនថាឲ្យតែអ្នកស្បត់សតែមនុស្សមិនល្អទេអ្នកខ្លះក៏គ្នាល្អដែរប៉ុន្តែនិយាយទៅវាខ្វះបច្ចេកទេសខ្វះអីមិនដឹងពឹងអីផោះតាងអត់មានស្អីអត់មានតល់ច្រកដឹងស្អីហ่าបើហូរអីមិនឃើញស្បត់តែហ្មងតែអាហ្នឹងមនុស្សល្អក៏ប្រើដែរអាស្បត់ហ្នឹង
ពួកគ្នាវារស់ស្អីឲ្យវាមកជាផតតាំងអត់បានឬនឹងវាចេះសោះអាត្មាខ្លួនឯងធ្លាប់ដែរគេធ្លាប់ចោទអាត្មាទៅលួចរបស់គេលួចស្បែកជើងគេលួចស្អីគេហ្នឹងឯងវាអត់សោះហើយយើងប្រកែកក៏មិនដឹងប្រកែកមិនយើងវាទៅនឹងមែនគេយកផតតាំងមកគេថាយើងទៅនឹងមែនគេដាស់ថាតែប៉ុណ្្នឹងឯងឃើញឯងទៅនោះវាទៅនោះមែនប៉ុន្តែមានយោឯណាប៉ុន្តែមិនដឹងថាម៉េចឲ្យវាគេជឿជាក់លើយើងអញ្ចឹងកាលហ្នឹងអាត្មាប្រវល់គេទៅស្បត់នៅពាត់ភ្នំខ្លែងកាលហ្នឹងថាភ្នំខ្លែងស្បត់ស័ក្តិសិទ្ធអីចឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអាហ្នឹងមនុស្សល្អហ្នឹងក៏អាចចង់ក្រោយមិនដឹងធ្វើម៉េចស្បត់ហ្នឹងហើយល្អខ្វះបញ្ញាណាមួយទៀតនៅខូចអាហ្នឹងក៏ស្បត់ដែរចង់ឲ្យគេជឿខ្ញុំស្បត់ឲ្យស្លាប់បើមិនចេះប៉ុនខូចអញ្ចឹងពាក្យស្បត់ហ្នឹងមិនជារឿងអាក្រក់អីទេហើយក៏មិនជារឿងល្អអីដែរបើអាចជៀសបានមិនគួរធ្វើទេប៉ុនមិនមែនបានន័យថាមនុស្សអ្នកស្បត់សុទ្ធតែមនុស្សអាក្រក់ក៏មិនមែនដែរដូចមកលើកឡើងអ្នកខ្លះគាត់ស្លូតស្លាប់ព្រោះបញ្ញាអីវាមិនឃើញដោះស្រាយអីមិនឃើញមិនដឹងធ្វើម៉េចវាស្បត់ទៅប៉ុនអ្នកខ្លះទៀតចង់ឲ្យគេជឿវាស្បត់ទៅអាហ្នឹងខូចក៏មានដែរអាស្រ័យលើមនុស្សទេថាសបត់នឹងសតិអាក្រក់ក៏មែនដែរសុជាតាថាចង់សួរដូចគុណថាតើគួរធ្វើយ៉ាងណាឲ្យយាយខ្ញុំកណាអាចបើកចិត្តស្ដាប់ធម៌ដោយគាត់ជាមនុស្សមិនបានរៀនច្រើនពិបាកនិយាយគ្នាហើយគាត់ជាមនុស្សពូកានសំសូមបីកូនចៅទិញអ្វីជូនមិនទទួលយកខ្លាចទិញរបស់ថ្លៃអស់លុយកូនចៅមិនព្រមញ៉ាំឲ្យឆ្ងាញ់ព្រមញ៉ាំឲ្យឆ្ងាញ់ដោយការគិតគាត់រិះលុយពេកក៏មិនទៅវត្តធ្វើបុណ្យឬធ្វើបុណ្យជាមួយនរណាទេពិសេសគឺនេះចៅកមុំនេះសុជាតាថានេះឃើញរូបក្មេងស្មាថាអញ្ចឹងណាចៅស្រីណាវាទល់តែធ្វើយ៉ាងណាឲ្យគាត់យល់ថាធម៌នឹងល្អសិនយល់ធម៌នឹងល្អសិនវាត្រូវឆ្លងកាត់លើអំពើរបស់យើងអ្នកស្ដាប់មុនហ្នឹងណាយើងអ្នកស្ដាប់មុនហ្នឹងយើងយល់ថាធម៌ល្អនឹងល្អមិនហើយប្រព្រឹត្តខ្លួនរហូតដល់ល្អហ្នឹងដល់ក៏រំភើបចិត្តដោយវិធីណាមួយឧទាហរណ៍ថាយើងនៅក្នុងចោតចំណោមចៅទាំងឡាយហ្នឹងយើងប្រព្រឹត្តល្អជាងគេឧទាហរណ៍ចឹងណារៀនក៏ប្រកែធ្វើអីក៏មត់ចាត់ប្រកបពជាលោកតបានជាទីស្រឡាញ់ពេញចិត្តរបស់គាត់ក៏សរសើរចៅស្រីអញហ្នឹងល្អណាស់អាហ្នឹងយើងបានឱកាសលោកយាយដឹងថាខ្ញុំល្អហ្នឹងមកពីអីទេមកពីខ្ញុំស្ដាប់ធម៌ហើយបើលោកយាយចង់ឲ្យចៅល្អលោកយាយស្ដាប់ធម៌ទៅបានកលឹះអប់រំចៅមកចៅលោកយាយទៅល្អទាំងអស់ចឹងណាឧទាហរណ៍ធ្វើជោគជ័យមិនជោគជ័យលើការប៉ិនប្រសពខ្លួនឯងនេះតែបើយើងមិនបានទាញឲ្យបានឃើញជាផលប្រយោជន៍ស្អីនៃការស្ដាប់នឹងឲ្យចេញមកឲ្យគាត់ឃើញទេបាទគាត់ក៏មិនដឹងថាស្ដាប់ធ្វើអីទេបើយើងជួនកាលយើងកាន់តែស្ដាប់យើងធ្វើឲ្យគាត់បាក់ចិត្តកាន់ខ្លាំងឧទាហរណ៍ទេណាមិនថាអ្នកសួរនឹងមិនល្អទេសូមកម្មតោះពេលរាល់ពេលរាប់បាតប្រសងកាន់បាតនិងដាក់បាតលើតុប្រសងកាន់តើមួយណាប្រសើរជាងស្រេចគេរៀបកម្មវិធីនៅក្នុងកម្មវិធីធ្វើម៉េចក៏បានហ្នឹងបើថាលោកដើរបិណ្ឌតាមផ្ទះលោកកាន់ល្អជាងបើនៅធ្វើកម្មវិធីធ្វើម៉េចធ្វើទៅកម្មវិធីទៅហើយឲ្យទៅស្រួលបន្តទៀតសូដារាចងល់មួយចង់ដឹងថាតើបត្រៃវិដកកើតឡើងពេលណាអ្នកណាបង្កើតមុនគេបត្រៃវិដកអត់មានអ្នកណាបង្កើតទេគឺពុទ្ធវចនៈមានតាំងពីសម័យពុទ្ធគង់នៅតួបត្រៃវិដកណាតួវិន័យតួប្រសូត
tu apitom nung ai ha tha pratrai bida pontae da jeung nige hor ngai tha oi da nige pratrai bida jeung je da saphoe nige da satra nige da ai jeung ve oi chmuh ve man tang trou phong tu pratrai bida nung mien pel pro ang trash dang hai pro ang pryol thor nung thor da pro ang samdai nung ai ha tha pratrai bida bida 3 na mien pasot mien trai trai nung 3 bị đọt nó cứ sầm đau từ đó thôi vì này đại bọn trẻ máu nó miền vì này miền bờ sốt miền bị thòm miền bình cá miền trầm bọn sầm đai máu nó ấy bần bờ cha chia cầm pì cha chia thà cầm pì và mình trâu từ tiết cha chia sập hư tua cầm pì nó có về miền rừng sập hư rừng sạt rất ấy đây cứ chia chìm râu này thua đại bọn sầm đai nó kiếm pì đẻ nó ra là chìm râu thua thua để miền ăn miền chìm râu này ai đâu về miền chiết sập hầu nâng nâng Phật Sắc Na cả lòng tới ban tung chiết mà pon chăn em ai ban miền này sơ sê cả muốn miền sập hầu tới miền là Sutra miền Sắc Rực ấy chẳng tới đời xa lục Bà Đà Hòn môn môn nâng lục kịch hà chấm non to từ nâng nâng lên miền này chạm thua nâng tầng o chẳng có lục chiết ta cha tục từ rồi hốt đó sớm mai và Phật Khô Sa Cha này Phật Khô Sa Cha từ Pi An Địa tới từ tiếng tọt thô vì này nâng nơi lang ca Phật Sạc Rạc Tông mà bọn này bằng này đại xa sừng kỳ dân đi cõi và to một tiết đại phải ra hôn lô sừng kỳ dân đi to tiết sừng kỳ dân đi nơi lang ca tì mùi tì bì tì bấy nơi ảnh đìa rồi tì bút nơi lang ca chẳng nơi lang ca với chứ bạc chiền bán lô tư tiếng tọt chùm lòng vì lang ca một mình nông Phật Sạc Rạc hai chi phẩm buồn rối rồi còn mà pon này nó mà chăm chỉ bài nông không sát ra nó bình năng bình tu và trai bị đọt nó sưu tầm miên pin cá miên thấm và phốt xâm đai như ngay và cả nó kêu bàn tục không sụp hơi cái liên chăm to khnề là bình năng vẫn nó tha thật bị đọt chẳng sâu bên này là bị thòm rồi